Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать, хулара уяв сӗмӗ палӑрать. Илемпе пӗрле хӑрушсӑрлӑх темине те мала кӑлармаллине палӑртрӗҫ хула администрацийӗн ларӑвӗнче. Ҫавӑн пекех кӑҫал тӑкакламалли укҫа-тенкӗ тавра та калаҫрӗҫ пухӑннисем. Раҫҫей республика хыснисенчен килекен укҫапа тӗрӗс те вӑхӑтлӑ усӑ курмалла. Тӗп хулана аталантарма 5 миллиард тенкӗ ытла кӗмӗл уйӑрнӑ пулсан, хальлӗхе 2 миллиард тенкине ӗҫе хывман-ха. Вӗсенчен ҫурри ытла федераци укҫи. Ҫӗнӗ микрорайонсенче шкул ҫулне ҫитменнисем валли садик уҫасси, хула урамӗсенче ҫул сарасси, нумай ачаллӑ ҫемьесене тата тӑлӑхсене ҫуртпа тивӗҫтересси, шкулсем ҫӗклесси. Юлнӑ укҫана ҫаксене пурнӑҫланӑ ҫӗре ямалла. Хула ертӳлӗхӗ каланӑ тӑрӑх, палӑртнӑ суммӑна ӗҫе кӗртмеллех. Ача сачӗсем ҫӗклеме килнӗ укҫана ҫитес ҫул та пӗтерме май килет пулсан, ыттисен тӗлӗшпе кӑҫал ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, укҫа тӑкаклассипе чӑрмав пулмалла мар. Паян-ыран кирлӗ хутсене ҫирӗплетсен юлнӑ нухрата ӗҫе яраҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку енпе ӗҫе хӑвӑртлатмаллине ҫирӗппӗнех палӑртрӗ. Кирлӗ хутсене йӗркене кӗртсе укҫа тӑкаклассине раштавӑн 26-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Транспортпа ҫыхӑннӑ ыйту та эрнесерен калаҫтарать. Хулари виҫӗ районта та пуҫаруллӑ ҫынсен ушкӑнне палӑртнӑ. Ленин районӗнче пурӑнакансем сад микрорайонпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫӗкленӗ. Кунта 12-мӗш автобусӑн ҫулне улӑштарасшӑн. Унсӑр пуҫне ҫывӑх вӑхӑтра ҫула тухма хатӗрленекен 10-мӗш троллейбус маршрутне те урӑхлатма сӗнеҫҫӗ. Мускав районӗнче пурӑнакансене ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗпе кӑнтӑр хӗвеланӑҫ районӗсене тӳртен ҫитмелли транспорт ҫукки пӑшӑрхантарать. 17-мӗш тата 22-мӗш троллейбуссен ҫӳремелли вӑхӑтне те ҫӗнӗрен пӑхса тухмалла тесе палӑртнӑ вӗсем. Калинин районӗнче пурӑнакансене те 2-мӗш тата 18-мӗш троллейбуссем епле ҫӳрени тивӗҫтермест. Ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районне центртан тӳртен автобус ҫӳременни тавра та калаҫнӑ вӗсем. Хула ертӳлӗхӗ халӑх сӗннине шута илсе транспорт ыйтӑвне хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртмеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.